Jeudi 13 octobre 2016, mesdames, messieurs, bonsoir. Dans ce journal, nous allons parler de la santé mentale. L'Association pour la promotion de la femme handicapée au Togo, APROFETO, a organisé une campagne de sensibilisation hier à Tsévié. Les Lions Club Lomé Espoir et Cascade organisent dimanche à Lomé un concert pour les malvoyants. Radio Horizon à Tsévié sur 101.1. Mesdames, Messieurs, bienvenue. Voici le développement des titres du journal. L'Association pour la promotion de la femme handicapée au Togo, APROFETO, a organisé une campagne de sensibilisation hier à Tsévié sur les droits des femmes et des enfants en situation de handicap. L'activité s'est déroulée à la place publique d'Atikoumé. Elle a connu la participation des autorités locales, des parents et des personnes handicapées. Sylvie Sefakor Bafa, chargée de projet de l'Association pour la promotion de la femme handicapée au Togo, APROFETO. Nous attendons à travers cette sensibilisation une grande mobilisation des femmes handicapées, des mères d'enfants handicapés, pour que après cette sensibilisation, nous puissions avoir un groupement ici à Tsévié pour pouvoir promouvoir plus le droit des personnes handicapées et pourquoi pas passer par là, octroyer des prêts à ces femmes pour qu'elles puissent sortir de cette situation de dépendance et retrouver confiance en elles-mêmes pour pouvoir avoir des activités génératrices de revenus et subvenir aux besoins d'eux-mêmes et de leurs enfants. Aujourd'hui, les personnes handicapées doivent être prises en charge dans leur communauté. Une action menée par APROFETO pour garantir aux personnes handicapées leur plein droit. La première chose qu'APROFETO fait est de former ses bénéficiaires sur le leadership. Aider ces femmes-là à sortir de leur coquille et à s'exprimer qu'importe le public. Et octroyer des prêts à ces femmes pour qu'elles puissent développer les activités génératrices de revenus. C'est de ne pas faire de différence entre les personnes handicapées et les personnes valides. Considérer toute personne, qu'elle soit handicapée ou pas, comme une personne entière. Sylvie Sefakor Bafa, chargée de projet de l'Association pour la promotion de la femme handicapée au Togo, APROFETO. Écoutons Abina Yvonne, une participante à la campagne de sensibilisation. C'est une bonne éducation que l'APROFETO veut nous donner. Parce que la plupart des personnes, les femmes enceintes, n'aiment pas protéger leur grossesse et même leurs enfants. Ils négligent les enfants. C'est pas toujours que l'enfant soit handicapé de naissance qu'on peut le garder ou bien le protéger. La plupart des femmes, s'ils trouvent leurs enfants devenir handicapés, ils les abandonnent. Ils les ferment dans des chambres pour que personne ne sache qu'ils ont des enfants handicapés. Ça devient toute une honte pour eux. Et les hommes abandonnent aussi les enfants et leur mère parce que l'handicap n'est pas de leur famille. Ce qui a fait que nous reculons. Là où je suis maintenant, si c'est que mes parents m'ont abandonné et ils ne m'ont pas envoyé à l'école, qu'est-ce que je peux devenir aujourd'hui? Présentement, ils sont fiers de moi parce que je travaille et je leur donne ce qu'il faut. Donc, je conseille les femmes ou bien les mères des enfants handicapés de bien surveiller les handicapés. Un enfant, c'est un enfant. Par l'amusement, il peut devenir un handicapé. De surveiller de près tous les enfants jusqu'à ce que les enfants deviennent une personne. La voix du Zion. Le 12 octobre est une journée dédiée à la prévention de la cécité et à l'amélioration de la vue. Depuis 1998, la journée mondiale de la vue Lyon, qui se tient chaque année en octobre, met l'accent sur la prévention de la cécité évitable et l'amélioration de la vue. Lors de cette journée spéciale, les Lions Club du monde entier mettent en place des projets spécifiques liés à la vue. Au Togo, les Lions Club Lomé Espoir et Lomé Cascade organisent un concert. Léa Anipa, secrétaire du mandat 2016-2017 Lions Club Lomé Espoir. Ce 16 octobre, nous organisons un concert produit et animé par des malvoyants. L'idée, c'est soutenir l'association des malvoyants en leur reversant les gains du concert. Le mois d'octobre, en général, est le mois de la vue, considéré comme le mois de la vue pour le Lions Club International. C'est dans cette optique que, justement, nous faisons ce concert en ce mois-ci. Cette association nous a approchés parce qu'ils avaient des besoins, ils ont des projets auxquels on aimerait bien participer. Et au travers de ce concert, on espère quand même pouvoir atteindre nos objectifs en contribuant un peu à leur projet. C'est la place Frère Emmanuel de la paroisse franciscaine de Lomé Hanoukopé qui accueille l'événement dimanche 16 octobre 2016 à 14h avec le groupe musical des malvoyants, La Voix des Anges et d'autres artistes du gospel. Nous avons deux artistes gospel qui interviendront, deux artistes en herbe qui ne sont pas encore très connus, mais très prometteurs. Donc, on fait en même temps leur promotion. Et l'orchestre des malvoyants, La Voix des Anges, qui est un groupe assez bien connu déjà dans Lomé, qui sera à l'honneur. 1000 francs, réservation 2500. Il n'y a pas de numéro libre, mais les tickets seront vendus à l'entrée. Le concert se passera sur l'esplanade des frères franciscains à Rankopé. Léa Anipa, secrétaire du mandat 2016-2017 Lions Club Lomé Espoir. Un événement à vivre. Rendez-vous dimanche 16 octobre 2016 à 14h à la place Frère Emmanuel sur la paroisse franciscaine de Hanoukopé pour commémorer la journée de la vue avec le groupe musical des malvoyants La Voix des Anges et d'autres artistes du gospel. Entrée 1000 francs avec réservation 2500 francs. Le monde entier célèbre chaque 10 octobre la santé mentale. Cette journée vise à sensibiliser l'opinion aux problèmes de santé mentale. À cette occasion, les discussions franches sur les troubles mentaux et les investissements dans les services de prévention, de promotion et de traitement sont encouragés. Le thème de cette année, choisi par l'Organisation mondiale de la santé OMS, est les premiers secours psychologiques, une approche clé pour aider les personnes récemment exposées à des situations d'urgence. Qu'est-ce que la santé mentale et quels en sont les signes et les symptômes? Akam Judicaël, psychologue clinicien à la polyclinique de Tchévier. La maladie mentale se définit par des changements qui affectent la pensée, l'humeur et le comportement d'une personne et qui lui causent de la détresse ou de la souffrance. Comme signes qui peuvent alerter l'entourage par rapport à quelqu'un qui présente une maladie mentale, c'est d'abord lorsque la personne s'isole depuis un moment, on ne le comprend plus, il se ferme pour faire ses activités personnelles. Lorsqu'à un moment donné, quelqu'un qui ne buvait pas avant et à un moment donné, il a commencé par boire de façon atroce. Donc c'est un signe donc, de la maladie mentale. Il y a également l'arrêt de la médication. Peut-être que la personne est sous traitement d'une maladie donnée, d'une maladie chronique, etc. Et brutalement, il renonce à prendre ses médicaments. Donc c'est un signe qui doit alerter. Il y a également la désorganisation. Parce qu'à un moment de la vie, on s'en rend compte qu'on n'arrive plus à s'organiser comme autrefois. Donc c'est également un signe qui doit alerter. Et également, il y a la perte de mémoire. On n'arrive plus à se concentrer pour faire un travail. Et ensuite, les difficultés à s'occuper de ses obligations familiales, professionnelles et sociales. Et comme symptômes, nous avons la perte d'appétit, l'anorexie, il y a l'insomnie, les nausées, les étourdissements, de la tristesse. Il y a l'euphorie également qui est un état de très grande excitation et donc les difficultés à se concentrer. Selon Akam Judicaël, n'importe qui peut présenter une pathologie mentale, mais certains types de personnes sont plus à risque de présenter cette maladie mentale. Nous avons d'abord les enfants et les adolescents qui ont vécu des expériences familiales difficiles ou qui sont exposés à la violence à l'école. La deuxième catégorie, ce sont des personnes qui assument seules la charge d'une famille. Ensuite, nous avons les personnes qui ont subi une agression sexuelle ou de la violence conjugale. Il y a les adultes qui ne travaillent pas ou qui perdent leur emploi. Lorsqu'on ne travaille pas ou bien on n'a pas un emploi stable, c'est un facteur de risque de développer une pathologie mentale. Il y a également les personnes à très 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 faible revenu. Et enfin, les personnes âgées seules ou en perte d'autonomie. Donc voilà les catégories de personnes qui sont plus à risque de développer une maladie mentale. Akam Judicaël, psychologue clinicien à la polyclinique de Tchévier. Fin de cette édition, toute la rédaction vous remercie de l'avoir suivi. Présentation d'Ené Gossou, réalisation Gaëtan Amouzou, le rappel des titres. Dans ce journal, nous avons parlé de la santé mentale. L'Association pour la promotion de la femme handicapée au Togo, APROFETO, a organisé une campagne de sensibilisation hier à Tsévié. Les Lions Club Lomé Espoir et Cascade organisent dimanche à Lomé un concert pour les malvoyants. Aucun pessimiste n'a jamais découvert le secret des étoiles, navigué jusqu'à des terres inconnues ou ouvert un nouveau chemin pour l'esprit humain. Keller, Hélène, Pensée plurielle. Bonsoir chez vous. Vous pouvez également retrouver ce journal sur nos pages Facebook Tsévié Monde, Monde Fertile et Radio Horizon, La Voix du Zio. Radio Horizon, du Zio, nous couvrons la maritime et allons au-delà. Nyadzɔdzɔ ɣeyiɣi le Horizon nyagbeƒãɖeƒea. Toɖola vevewo, mixɔ miaƒe egbedonamewo yi ya gade be mia anɔ du ase dukɔme nyadzɔdzɔwo le Radio Horizon ƒe eyaʋalawo dzi. Gaëtan Muzu ye le mɔɖaŋudɔwɔƒea, nɔvinye Dzidzɔgbe kple ameɖiblo Sylvain woe atsɔ ana mi. Míase nyatakakawo. Aprofetowo wɔ gododo aɖe kple Tsevie dukɔa etsɔ le atiku me. Ƒe ɣleti ewolia ƒe ŋkekewo va yi enye susumedɔléle ŋkeke nyui le xexea me. North Africa le ɖoɖo aɖe dem tome hena kpekpe ɖe dukɔa ŋu le anyigba kuxiwo me. Esiawoe nyi nyatakakawo. Ziɔ ƒe gbe. Aprofetowo, wɔamewo kple wɔamedzilawo ƒe edzenanyawo gbɔ kpɔ hatsotso wɔ gododo aɖe kple Tsevie dukɔa etsɔ va yi le atiku me le Tsevie. Gododoa ƒe taɖodzinue nye numeɖeɖe nana dukɔawo ku ɖe wɔamewo kple wo dzilawo ƒe edzena takpɔkpɔ ale be woawo hã woade ŋgɔ. Aƒenɔ Gbafa Sefakɔ Sylvie, Aprofetowo hatsotsoa ƒe nuŋlɔlagã ɖe nu me ku ɖe gododoa ƒe taɖodzinu ŋu eye wòɖe nu me ku ɖe woƒe dɔdeasi ŋu. Egbea be gododoa mi ƒoƒo na Tsevie dukɔ sɔto nyɔnu wɔametɔ ku ɖevi wɔametɔ be dzena ŋuti. Mi gblɔ nɔ be amewo nyi si míawo tsã nene ye dzena le woa si ye womeɖo la ɖewo ɖe aga o. Woatsã woɖo dzena be woayi sukulu. Woatsɔ ɖo dze na be woanɔ ame dome si ɖeke ame kpɔtɔewo tsɔ nɔna ame dome nene. Míabe dɔwɔna míkpɔna ame ƒomevi ame eve gbɔ. Tutugbãe nyi nyɔnu wɔametɔ. Míkpɔnɛ gbɔ be míwɔna tutu ɖo nɔ be woado go le woabe nuzizi be nɔnɔmewoa me. Woatsã woavlu, woaƒo nuƒo le ame dome sigbe ɖeke miɔ ŋutɔ mikpɔe ye nyɔnuwo ƒo nuƒo va yi ɖekaɖeka nene. Ye evegɔa tsã le nyi be woado ga na wo be woatsɔ ne wɔ nu viɖe ke dziɖedzi la nɔ asi woasɔ kpɔ woabe ƒome kudo woa viwo gbɔ. Aƒenɔ Gbafa wɔ yɔyɔ na dukɔa ɖe beléle na wɔamewo kple wo dzilawo ŋu. Nya tɔxɛ ke le enyi bena woŋgba ɖe wɔametɔ alo ame kewo dzi vi wɔametɔ ɖe vo. Woa kekeŋua wole si míawo tsã nene, dzena le woa tsã woa si. Kpɔa eke hiã be wola wɔa, woŋgba nɔ ɖe wo ɖe vo. Wone wone sɔ lɔlɔ̃ nɔ. Lɔlɔ̃e nyi vevietɔa. Enu ko la tɔ na nɔviwò ke le nyuie ɖea, wɔe na ame ɖe tsã ke enyi wɔametɔa. Esiae nye Aƒenɔ Gbafa Sefakɔ Sylvie, Aprofeto Hatsotsoa ƒe nuŋlɔlagã ƒe numeɖeɖewo. Anyigba nye kesinɔnu si mía tɔgbuiwo gblẽ ɖi na mí be wòakpe ɖe mía ŋu le míaƒe kodzogbe sia nɔnɔ me, ana mí nu míaɖu, ana mí kesinɔnu si akpe ɖe mía ŋu be míanɔ agbe sesĩe. Gake anyigba va zu edɔ kple ku na amewo. Hena kuxi sia ɖeɖe le dukɔwo dzi le míaƒe denyigba dzia, hatsotso North Africa le ɖekawɔwɔ me kple dukplɔƒea, ele ɖoɖo tɔxɛ aɖewo dem. tome. Aƒetɔ Alɔmadiakpedede Emmanuel, North Africa ƒe tatɔa, eɖe nu me ku ɖe ɖoɖoa ƒe taɖodzinu ŋu. Míaƒe taɖodzinue nye míakpɔ ŋuɖoɖo na anyigba me nya ko ne li fia ko le he dzre vava ma. Nugbegblẽwɔla aɖeke magaɖo mɔkpɔkpɔ be yeawɔ double vente o, yeagbase agbase ke, alo ame ɖeke magatsi te fia agaɖoe ke be yeahiã si edu blibo be edu ya tso fi ya kekekekekeke va yi do le keke fi ya ɖeke la, ye tɔgbuitɔe ko axɔe le amewo si akpasesẽa. Nene ƒe mua megbe dza va te nɔ anyi o. Ne North Africa wɔ ebe dɔ to gama vɔ kɔa, ewɔe do toe vɔ ye. Heku ɖe nusiwo North Africa le dedege tome hena edɔa wɔwɔa, Aƒetɔ Alɔmadiakpedede gblɔ be. Mi ƒle machine kee la te na mia wɔ nene ƒe dɔa. Nene ƒe machine-a eye kpe le mia ŋuti, eye tsa le mia me système-a me. Fifia Salomon me système ke mi ɖo tea, nene ƒe machine-a kple Fia Salomo kple míwo ŋutɔ míame anyinɔnɔ, míame tamebubu kple tɔtɔewo me kekeŋ eye wɔ be míagblɔ koe be mele possible be ame ɖe nagba tsi te be yeaxɔ enɔvia me makpɔ. Magblɔ be le mía mea, esenyalawo le mía me, hehelawo, administrateur gãwo wole mía me, informaticienwo wole mía me. Magblɔ be míwo kekee nɔ anyi kpe ta kaƒetɛ ɖo nene ƒe nua anyi. Esiae nye Aƒetɔ Alɔmadiakpedede Emmanuel le North Africa ƒe tatɔa ƒe numeɖeɖe. Ke Aƒetɔ Atigã Kɔku Isidore, anyigbatala de dzesi le Tseviea, eɖe nume ku ɖe anyigba ƒe kuxi vovovoawo ŋu. Enu yi he anyigba ƒe kuxiwo va ye nye be Togoa eɖo senɔ ɖewo da ɖe yi ke ku ɖe anyigbatata ƒe nyawo ŋuti. Anyigbasasa ƒe nyawo ŋuti, anyigbadawɔba ƒe nyawo ŋuti, anyigbahayahaya ƒe nyawo ŋuti. Eseawo le nyui ɖe vɔa eseawo dzo ti míaƒe golowo me yi ke be ne ame sia ame kpɔ be ne ye be yeazã sea yi be intérêt alo yi be didiwoa mava de o. Eye ame sia ame kloe kpɔ be ame yi menya sea oa yeato gbagbãƒe ne ya ne ya yeaɖu. Yi ke be mi mete le zɔ ɖe seawo dzi o. Ye gɔvimɛntia va kpɔe do dzesi. Ame sia ame kloe le Togo fia kɔa, wonya be kuxi vevitɔ yi ke le nuƒo dom ne Togoviwo wu tso dugã me kaka ɖo kɔƒe kekeake me tsã ye koe nye anyigba. Gake ye North Africa ye wòtsɔe ɖo eɖokui dzi ye wòva le míaƒe tse vie ya, edze be mía katã míagogoe, míase woƒe numekukuwo, míakpe ɖe wo ŋuti ame sia ame kple kple bonu. Ne mía katã míku ɖe eŋuti ye mízɔ ɖe seawo dzi, ɖoɖowo dzia, meka ɖe edzi be anyigba ƒe kuxi geɖewoa anɔ te. Esiae nye Aƒetɔ Atigã Kɔku Isidore, anyigbatala de dzesi ƒe numeɖeɖewo. Lions Club Lomé Espoir hatsotsoa le kɔnsɛt alo hadzidzi wɔna aɖe dem tome na kpekpe ɖe ŋkutsitsitɔwo ŋu. Wɔna sia ava eme ƒe ɣleti ewolia ƒe ŋkeke wui adea le Franciscain Katoliko Mission ƒe hanɔƒea le Ahanokɔƒe le Lome. Aƒenɔ Leah Anipa, Lions Club ƒe akametiwo dometɔ ɖeka ɖe nu me ku ɖe wɔna ƒe taɖodzinu ŋu. Ŋkugbãgbãnɔwo be habɔbɔ ɖe egogo mí le Lions Club Lomé Espoir tɔ be míakpe ɖe yewo ŋuti le yewobe ɖoɖowo me. Wobe ɖoɖo ɖeka enyi ɖeko la wɔ wola ɖo électricité nu míyɔna ɖe fi be panneau solaire. Soso wɔn wosɔ kpɔ mí wɔn ye míabe association ekpena ɖe ame kewo si nu mele oa. Ŋuti. Ye ŋutie míbu tame be míawɔ ehadzidzi be nuwo ne míate yɔ amewo va nɔ ye gake míakpɔ míatrɔ sɔ nɔ ne woasɔ wɔ woabe ɖoɖowo loo. Aƒenɔ Anipa ɖe nu me ku ɖe wɔna ƒe ɖoɖowo ŋu. Mísɔ ɖo tame be míawɔ concert adzi ha na amewo ase ne míasɔ kpe ɖe ame ŋkugbãgbãnɔwo ŋuti. Nene be nua le ŋkugbãgbãnɔ ŋutɔwoe da wɔ, woawoe da ƒo ha ɖe amewo la va se. Sɔ kpe míabe ehadzitɔ. Tsɔtsi hadzitɔ ame eve ɖewo ke woabe enuwɔna dzɔna dzi na amewoa, woatsɔ la kpe ɖe woa ŋuti. Kotoku ɖeka ne woadzi teƒe da ɖe nɔ le ŋkɔa, wola tso kotoku ve ku fã. Wòtria be ŋkeke wuiade le Katolik be tsɔtsi Franciscain le Ahankɔƒe ga ve me. Esiae nye Aƒenɔ Leah Anipa, Lions Club ƒe akametsiwo dometɔ ɖeka ƒe numeɖeɖewo. Nyitsɔ ƒe ɣleti ewoa ƒe ŋkeke ewo va yi enye susumedɔléle ŋkeke nyuie le xexea me godoo. Woɖo ŋkeke sia anyi hena ŋkuɖoɖo dɔ sia dzi na dukɔwo ale be woatso ɖe mɔxexe ɖe ŋu. Aƒetɔ Akam Judicael, susumedɔyɔla le Polyclinique Tsévié eɖe nu me ku ɖe nu si dze be míanya le dɔ sia ŋu. Ye ɖeke be journée ya mea, ehiã be nuɖewo lia míɖo la nya. Enususu gbãtɔa, ɖeke míla te se susu me be lãmesẽ me be nyawo ɖo. OMS ke nyi xixe kplɔ godo abe lãmesẽ be nyagbɔkpɔla wo do dzesi ŋɖeka ve ɖo sɔ ku ɖo ɖeke míate se ɖeke be dɔlélea gɔme ɖo. Ye nu ko gblɔ ye míla te lé le funua, edzi be no gblɔ be wole lãmesẽ mea le susu me be akpa dzia, mue gɔme dzi be no mi le míabe afɔ mi sitre míabe afɔ dzi mi le sesẽ ɖe ɖe ko. Wòle ate nɔ sesẽ ɖe, la te nɔ kpɔ nu, la te nɔ ɖu nu vɔa wòle alé dɔ le susu me. Susu me be dɔa eléna ame le agbetɔ be agbenɔnɔ ŋuti. Ɖeke agbetɔ ɖo la bu tame la ɖe tamebubua ɖo go ɖoa funua exɔna tsakatsaka kudo gbesiagbe be agbenɔnɔ ke mi nɔna. Heku ɖe dzesi siwo ɖea ɖe go le dɔ sia lélawo ŋua, Aƒetɔ Akam gblɔ be. Dzesi ko ye míɖo la kpɔ le ame ɖe ŋuti le míaƒe famille me, le míaƒe kɔwo me, le míaƒe axowo me ne la te na míava kplɔ ame va kɔdzi kaba ne yebe dɔa ŋgba va hu ne sugbɔ oa. Woawoe nyi ne sigbe amea mu eva ɖo ga ɖe mea míkpɔ be ebena ye ɖeka va wɔna yebe nu. Lɔna gba nɔna hadome gbenɔnɔ be nya ɖekpe oa. Eye ensuite ne sigbe amea ga ɖe me meva ɖo kpɔa menuna aha sɔŋ. Kpɔa eva kpɔ be eva le nu aha sugbɔ alo va le yɔ drogue alo va le yɔ cigar atraɖitɔ mi ŋgba le se gɔme oa. Ne woaɖo la hu susu ne míakpɔ be tamnyɔ ta dzi be dɔ la te va do ŋpo nɛ. Gba yi edzia ne amea ezãna atike ɖe kpa te nyi cancer be atike, te nyi tension be atike, te nyi sida be atike kpɔa eva dzidzi kpɔa eva sɔ be atikewo ƒu gbe eva gbe nu le ɖeke be atikewo be nunu gbɔa míɖo la kplɔ amewo atsɔ yi ɖɔkita ko kpɔna susu me be nyawo gbɔ na amea. Tamnyɔa eta dzi be dɔ ye dzi la va la do ŋpo ne le kote wa. Eye míagba ye gba ye dzia míva kpɔ bena ame ɖewo lia eva ɖo na kuxe nu ke míyɔna be organisation dzi woa ŋutɔ ŋgba te wɔna ɖoɖo be woabe gbesiagbe be dɔwɔwɔ ŋuti oa. Egba nyi dzesi ke mi la gba kpɔ le funua. Ye gba va ɖo na ga ɖe me woa ame ya la va gbe nuɖuɖu eye kudo ame ɖewo tsã ŋgba te va lé nu ɖe tame o. Etsã va nyi dzesi ke mísɔ kpɔna dona dzesi ɖeke be dɔ kudo masɔmasɔ vana edɔdeasi ke le amea ŋuti be ɖo la wɔa le famille me o, le ebe dɔ me o, le eƒuƒoƒo ke me be le o. Eva ɖo na ga ɖe mea, amea ŋgba te va dona dzesi ɖeke be dɔdeasi o. Donc nuwoe ela te na ne míakplɔ amewo va kɔdzi alo míava kplɔ wo va kpɔ spécialiste wo kaba ne susu me dɔ ŋgba va do ŋpo na wo oa. Dzesi bubu siwo gaɖea ɖe go le Aƒetɔ Akam ƒe numeɖeɖe nu woe nye. Alors nu ɖeka ku ve ɖo ko gba le ko míyɔna be symptôme ke ɖɔkitawo la te kpɔ dzesi kaba ne woakpɔ be susu me be dɔ la te do ŋpo na amea eye woe nyi alɔ̃madɔmadɔ̃. Amea ela tsaka le eɖokui me ke woyɔna be étourdissement eye amea la nɔ nuzizi me sugbɔ ke ŋɖekpe medzɔ ɖe edzi o vɔa la nɔ nuzizi me alo sɔ ne ŋgba dzɔ ɖe edzi tsã la nɔ nuzizi me kaka na ɣeyiɣi didi ɖea soit amea ŋɖekpekpe manyi dzidzɔ be nu ne vɔa ela nɔ kpɔ dzidzɔ ɖe aya me sugbɔ akpa. Donc nuwo nyi dzesi ke ɖɔkitawo alo famillewo ɖo la kpɔ ɖo la do dzesi bena amewoa enuwo mele le gbɔ nyo ɖoa. Aƒetɔ Akam eɖe nu me ku ɖe afɔ si míaɖe ku ɖe ame si ŋu míede dzesi susumedɔ ƒe dzesiwo le. Efia gake me ye mígblɔna bena woɖa va consulter alo woɖa va susumedɔyɔlawo gbɔ. Edziedzia amewo xɔna se be susume be edɔa eléna ame ƒona anyi keŋ gbɔa ye wovana edɔdaƒe. Awɔ meɖo la nyi nene o. Kaka ne mi le kpɔ dzesi wɔn ko mi yɔ zã ɖe ava yi kpɔa, mi ɖo la kplɔ amewo kaba sɔ va yi ame ko ɖɔkita ko yɔna be psychiatre alo psychologue ko nyi susume be edɔ gbɔ kpɔla ɖo mi ɖo la kplɔ yewoa gbɔ kaba. Ɖoa ne wokplɔ wo yi teƒe wa kaba enumekukuwo ɖe fiɔ bena ne wosi te ɖe ɖeke be dɔa ŋuti kaba eva nana woɖu nu dzi kaba. Vɔa ne woɖe asi kaka amea va le ɖe nu dagbe alo ŋgba te va le to le xɔme alo va le cukaɖa ɖeke be dɔdada sẽna wu sɔwu ne wosi te ɖe amea ŋuti kaba. Ye le atike xɔxɔ kudo edɔ be dada be akpa dzia, míagblɔ be egbe be ŋkeke mea, ŋkɔyiyi sugbɔ le naɖeke be kote wa be atike ye buwo gba to kudo méthode bu gbogbo ɖewo gba to ke wosɔ kpena ɖe mía nɔviwo ŋuti ke ye wodana ɖeke be dɔa kaba. Aƒetɔ Akam gaɖe nu me ku ɖe ame siwo gbɔ susumedɔlélea etsɔ le. Ɖeke be dɔa esɔ wa gbɔ sɔwu ame sia ame. Ye ɖeke be amewoa zugba mi la kpɔ ɖevi kudo sɔhɛ ko woabe famille mea woto tukaɖawo me sugbɔ. C'est-à-dire ɖevi ko woatɔ ku le woagbɔ kaba alo woanɔ ku le woagbɔ kaba alo woatɔ ku woanɔ womle woagbɔ wo se séparé ye ensuite amegãxo kowoe edɔdasi ɖewo te ɖe woa dzi sugbɔ. Igbe le famille blibo ɖeka me alo famille ame eve mea wɔ ɖeka gbe nyi ame ŋkuta le famille me ke le ele kpɔ famille dzi le ebe dépense be côté wa. Ɖevi sɔhɛvi alo tugbedzevi kowoe wo violé va yia wokpɔ be ɖeke be dɔa tsã esɔ woagbɔ sugbɔ wola te lé ɖeke be dɔa kaba sɔ ame sia ame. Et en plus ame tsitsi amegãxo ke ye wɔna dɔ sugbɔ ke ŋkpe kpɔna gbɔ̃ ɖe me oa alo amegãxo ke ye ele wɔ dɔ kpɔa edɔa va gblẽ alo edɔ ke be le wɔa mele kpɔ dzidzedze le ŋuti oa ɖeke be amewoa ela te lé susu me be dɔ kaba. Et en plus amegãxowo ame tsitsiwo kowoe capacité ŋgba le woa ŋuti oa ke wo ɖe asi wo da ɖe kame ɖekpe mele soutenir wo oa amewo la te alé eta dzi be dɔ. Heku ɖe ale si ye míawɔ agbe nu le dɔ sia léle gbɔa, Aƒetɔ Akam egblɔ be. Alors edzedzia mi gblɔna be ame sia ame la te lé ɖe eta dzi be dɔ. Fi ke wolea masɔmasɔ ɖe va dziwo kpata la te lé ɖeke be dɔ fa. Donc mi gbanɔ kpɔ ɖeke be dɔ be dzidzi le mía gbɔ sugbɔ wu nu ne míanɔ se ɖeke be nyawo kpo míanɔ danɔ ɖe dzi o. Ye edzedzia mi gblɔna tsã be enu ame tɔ̃ ɖewo lia mi ɖo la nya sɔ ku ɖe mía ɖokui ŋuti ne míate gbe nu le ɖeke be dɔa gbɔ. Nututu gbãtɔa enyi bena edzedzia ne mi ɖo kuxewoa míanɔ me míanɔ gblɔ kudo míabe ŋutimewo, mía fofowo, míabe famillewo soit míabe ɖɔkitawoa tso kuxe ɖeke kpe ŋgba nyi wlawla le agbetɔ ame ɖe be dzidzi o. Ye nu vegɔa enyi be mi ɖo la kpe gbɔ be susu me be hygiène ke woyɔna be hygiène mentale c'est-à-dire mía maintenir hygiène mentale mesure ɖewo le ɖeke mi la wɔ kaka ye susu me be akpa dzia ba nɔ dede ɖea nua le veve ɖe si gbe alɔ̃dɔdɔ si gbe nu ke woyɔna be stressa ko mi ma nɔ stress me didi ɖo ku etɔwoa wola kpe ɖe mía ŋuti ye ɖeke be dɔ ma va mía gbɔ. Ye nu tɔ̃ gɔa mi ɖo la kpe gbɔ be mi ɖo la dépasser alo mi ɖo la ɖu susu baɖa ke amewo sɔna ɖo ɖeke be dɔa ŋuti. Ame ɖewo ne wose susu me be dɔ be ŋkɔ zi ɖeka amewo dzana anyi wɔna crise alo ne se aɖaxɔatɔ be ŋkɔ alo tadzi be dɔ be ŋkɔ ŋdina be woanɔ yɔ ɖeke be dɔlélea tsã wa dɔléle be nyi si gbe dɔléle kpɔtɔe kekem nene. Donc mi ɖe go míanɔ ɖu mía ɖokuiwo dzi na ɖeke be nuwo be wɔwɔ me. Ɖeke be ɖokuidziɖuɖua ela te na ne míabe famille alo mía ɖeka ame ɖe lé dɔ wa míela te si te ɖe ŋuti kaba. Esia nye Aƒetɔ Akam Judikael, susumedɔyɔla le Polyclinique Tsevie ƒe enumeɖeɖe. Aƒetɔ Akam ƒe enumeɖeɖe siawoe awu wotrɔ ya ƒe dukɔme nyadzɔdzɔ ta míede akpe manyagblɔ aɖe ne miaƒe etoɖoɖo. Míaɖo ŋku nyatakakawo dzi ne mi agblɔ be aprɔfetowo wɔ gododo aɖe kple Tsevie dukɔa etsɔ va yi le atiku me. Ƒe ɣleti ewolia ƒe ŋkeke ewo va yi enye susume dɔléle ŋkeke nyuie le xexea me. North Africa le ɖoɖo aɖe dem tome hena kpekpe ɖe dukɔa ŋu le anyigba kuxiwo me. Miate ŋu ase míaƒe dukɔmenyadzɔdzɔwo le Facebook Tsevie Momond kpakple Radio Horizon dzi. Gaëtan Muzu ye nɔ mɔɖaŋudɔwɔƒea, nɔvinye Dzidzɔgbe kple Ameɖivlo Sylvain woe tsɔ dukɔmenyadzɔdzɔwo ne mi. Míawɔ yɔyɔ ne mi be mianɔ to dzi ne míaƒe wɔnawo ƒe edziyiyi nyuitɔ.